cansado de soldar con electrodo? Te tengo la solución. Te presento la Leonwell 162 amperios, una máquina que te suelda sin gas. Pongámoslo a prueba. Esta máquina te puede soldar sin gas gracias al alambre FluxCore. Su ciclo de trabajo es de 125 amperios al 100%. Ven, te invito a llevarte esta super promoción. Máquina de soldar, careta fotosensible, antorcha MIG, cables portaelectrodo y grapa tierra. Y 1 kilo de alambre FluxCore. Toda esta promoción, llévate a tan solo 749 soles. Somos Framex Perú, líderes en máquinas de soldar y herramientas para tu taller.